la perdiz. Ya sabéis por qué, chavales. Llegaron los carnavales. Señoras y señores, que retumben los tambores. Soy Mostolina Tercera, hija del rey anterior, la legítima heredera. La hija mayor. La reina más cebollada de su larga dinastía. Es más lista de salada que su cuña de su tía. Y sacó sobresaliente, como sabe ya la gente. Pero cuenta de su tía. Yo nací en Navalcarnero, una noche plateada. Brillaba mucho un lucero. La luna estaba callada, pero me cantó una nana asomada a mi ventana. De pequeña fui a la escuela a jugar a la rayuela. Y lo que más me gustaba era jugar a las tabas. Pero han pasado los años y se han muerto las tabas. Ahora será la reina, que más será que su reina. Es mi reina Mostolina, elegante, culta y fina. Muchas gracias, carnaval. Pues tampoco por el malo. Es Mostolina Tercera, una reina muy viajera. Va por todas las naciones aprendiendo mis canciones. Estoy recorriendo el mundo con carnaval o segundo. Venimos desde muy lejos, del país de los espejos. Nos conocimos en Francia, el país de la elegancia. Después de pasar por Grecia, el amor surgió. No cuentes inmensidades y el Congo Colorado. No hables más de las ciudades donde nos hemos besado. Mejor pasar a otra cosa que te vea muy nerviosa. Hecha la presentación, cantaremos un canción. Que no me acuerdo de nada, así que dame el papel para que me fije en él. Aunque acabo de llegar, ya me he podido entregar. Estáis demasiado serios, igual que los cementerios. ¡Alegría, chavales! ¡Que llegaron los carnavales! ¡Señores y señores, que retumben los tambores! Yo vengo a hablar de alegría, de magia.
apagado, completamente apagado. Y bailar en tu colegio, por ejemplo, tienes que ir a bailar piñatamento. La música de su tiempo. Los griegos y romanos, egipcios, cartagineses, babilonios y otomanos, y hasta soldados franceses. Todos nos van a bailar alguna canción de moda. No faltarán trogloditas, animales y esteros, peligrosos y amuletos. Un labrador medieval vendrá a nuestro festival y seguro que algún fraile no se va a perder el baile. Yo confirmo su presencia. La batalla.